Fi di Jon. Fi di Emilie. A dyma ci ni Maggie. Dyma le ni wedi byw ers bron i 2 blynedd. Wnaethon ni werthu ein tŷ mwyn prynu hen safle carafanau yng Ngorllewin, Cymru, oedd yn arfer bod yn gartre i'r glôwyr oedd yn gweithio y cyferbyn y tir. Y gôl yw adeiladu cabanau a phebys glampio fel bod pobl yn gallu dod i aros. Hwn yw'r olygfa ni'n mynd i cael o'r cabin, so pretty amazing. Ond mae byw mewn carafan gyda'r tywydd wastad yn newid yn meddwl bod cwpl o heriau wedi bod ar hyd y ffordd. John, how is it? Really? Proper snow. Not ideal. Ond ni dal yn bwrw ati, come rain or shine. Not the best weather am defnyddio peiriannau trydan. Amser am y sledgehammer. Felly dilynwch ni wrth i ni Adeiladu'r Freuddwyd. Yn y Pennod diwetha, chi wedi gweld sut ni'n fforddio nwyddau ar gyfer y gwersyll, cael gwers garddio gyda Adam Jones, a dechrau adeiladu'r caban, ac bod ni dal wrthi 3 blynedd yn ddiweddarach, ni bron yna. And thanks to some good weather and hard work, we're achieving quite a lot. Dros y misoedd diwetha, ni wedi llwyddo i gael ffenestri mewn yn y caban. With a little help from our friends. Gyda'u. Then we began the process of getting the roof on. Ni wedi gorffen gyda'r to. Dwi ddim yn siŵr iawn fel fi wedi wneud achos fi yn cysau bod lan yma. Not a fan of heights o gwbl. Ond fi'n bles gyda fel mae wedi mynd. Gobeithio hwn yw'r tro drytha byddai lan fan hyn ar y platfform. Ac yn ola, sicrhau bod y cabin yn sych ac yn dwym. Fi'n credu'r cynllun wreiddiol fi'n credu o'n i'n really naif. O'n i'n meddwl bod ni wedi gorffen y caban cyn y Nadolig gyntaf. So we bought the land in May 2023, which is hard to believe it's 3 years ago. And then we didn't start any work until 2024 because we had no money. Fi'n credu oedd the original plan di mynd mas y ffenest yn eitha gloi. We're hoping to get the cabin finished ready for our big event and celebration on the land with all of our friends and family. So that's kind of our goal at the moment, which we're really excited about. No breaks, come on. Nid jyst y caban ni angen cael yn barod i agor y safle i westeion. Ni hefyd eisiau cael pebyll glampio. So gyda'r pabell gyntaf, oedd e just dim lan i'r job, really. Oedd y materials yn wan. Fi'n credu oedd e wedi para 3 diwrnod cyn bod y tywydd wedi walu fe bushes. So mae'r cwmni wedi rhoi pabell newydd i ni, a mae hwn bach mwy beefy. So nawr mae'r tywydd yn well. Ni'n edrych mlaen roi'r pabell lan i bod yn barod am y safle i agor. So ni'n gobeithio gallwn ni cael y job di gorffen heddi. Wishful thinking. So ni'n edrych mlaen am heddi. So hwn yw gyd sy'n rôl o'r pabell drytha. So gobeithio byddwn yn para bach yn hirach. Should we get everything out, just so we know... Okay, what would you like out next? Gyda'r ail babell, o'n i'n gwybod yn syth bod e'n lot yn gryfach na'r llall, ond oedd un peth ar goll. Dim instructions, sa'n credu, so yeah, just got to figure it out, ti'n credu? Do you remember how to say tent in Welsh? I can't say it properly. Pabell. Pabell. There you go. So reswm mae'r pabell wedi sefydlu fan hyn, achos mae'r golygfa amazing fan hyn. A ni'n gobeithio hefyd, mae digon o fel privacy o'r pabell a'r caban, so some pobl yn fel edrych dros ei gilydd. So mae hwn yn massive. Digon o lle am gwely, fel couch bach. Y cam nesaf yw adeiladu ffram y gwely. Instructions! This is nice though. This is going to be so much nicer to sleep in the caravan. We can be the first test guests. Yeah. Hwn bydd y mattress gynta ni wedi cysgu yno gytre wel, bron 2 blwyddyn. So, edrych mlaen. Obviously we want sideboards. And the lights. Lights, maybe a little wardrobe somewhere for someone. I reckon you can hang like a pendant light. Yeah, that would be really cool. Thanks. Kitchen.
Oh, Mags. Hey. I don't know about you, but I'm feeling a lot more confident about the replacement tents. Fi'n credu os bydd y tywydd yn walu'r tent o, that's it. Fi'n credu ni'n right off y syniad am cael y pabell ar y tir. These chairs are so comfy. I actually like the black. Ni wedi gwneud lot heddi yn un diwrnod. There's still digon o amser y diwrnod, so ni gallu ymlacio nawr ar y dec. Neis I actually eistedd lawr yma, enjoyo'r golygfa. So, really happy. How do you say welcome home? Catref? Croeso catre. Croeso Catref. O'n i wedi penderfynu cael fel y hot tub a'r sauna ar y tir achos mae'n rhywbeth unigol I ni I offro pobl. Wedodd ar y wefan am y cwmni sy'n neud y sauna oedd yn fod cymeryd 4 awr. Fi'n credu cymerodd y 4 diwrnod I ni. I lot o bobl, dyw sauna ddim yn flaenoriaeth, a mae hwn yn rhywbeth sy'n cyfrannu at ein busnes ni. And our land is so peaceful and calm, like the spot we've picked for the sauna, we just thought it would be such a nice, relaxing spot that guests can come and switch off. We bought the sauna for guests so they could have it to enjoy, but really, John has always wanted a sauna, if we're being honest. Wrth ni gyflawni mwy o dasgau mawr ar y safle, ni eisiau dechrau meddwl am y manylion bach I wneud yn fwy cartrefol. Achos mae'r caban a byddai gyd yn newydd sbon, mae popeth yn sgleinio. Ni moyn dod â darnau bach sy'n dangos bach o cymeriad. Yn credu hwnna'r beth mae fe'n kind of missing ar y moment. We find the best places to actually find this is going to like the local car boots or markets. So I'd quite like to find a vintage Welsh blanket if we can today. What else did you want? And maybe some crockery. And it would be really nice to find like an artwork. Yeah, mae'r un fath o style gyda ni, fi'n credu. Yeah, which has made it easy with the land. Yeah. We're like everything black. Pretty and much. kind of like monochrome, we like things to match Neutral Maggie. colours. Well, I like things to match Maggie anyway. Mae cwbl o bethau sydd â fi mewn golwg fyd. Couple of tools neu... couple of bikes neu rhywbeth cool, ti'n gwybod? We don't need any bikes. That would look so nice on you. Not quite 4XL yet. I didn't look at the size, sorry. Still time. Ni heb ffeindio unrhyw beth ar ein restr o siopa, ond wnaethon ni lwyddo I cael ambell I bargen. So we hit the jackpot right at the end, we got these oars. We got this as well. Dyn ni prynu hwn jyst I cael yn y caban bach o rhywbeth unique. A wedyn gyda'r oars yn y paddles, ni wedi prynu rhain am troi'r dŵr yn y hot tub am symud yn twymo lan, so practical use, ond ie, maen nhw'n edrych yn cool hefyd. Yes, mae'n neis I dod rhyw lefel yn I fel safio bach o arian, ond hefyd I ffindo pethau fel unig grew sydd gyda bach o character y bydde. So ni wedi gwario lot, yn credu. 5 pint o rain, how much are these? 15. 15? Yeah, so 20 quid am 2 rain, so... We haven't really had a budget, but that's why we like coming to car boot sales, because it's kind of like Aladdin's cave. You never know what you're going to get. Got it, Mags. I think Maggie's enjoying Good it. girl. And sniffing everything. Yeah. Achos ni wedi bod yn byw a gweithio yn y carafan hyn, ni'n meddwl am y dyfodol bydd yn neis I cael fel swyddfa iawn ar y tir. So amser mae gwesteion o pobl yn dod, ni'n gallu gweld ni yn y swyddfa dim yn fel y horrible hyn, carafanyn. So ni'n wastad ar Facebook Marketplace a eBay a bydde fel yn edrych am beth bynnag sy'n dod lan. So ni ddim actually yn edrych am swyddfa, ond dath lan yn y pentref nesaf. So heddi ni'n disgwyl i'r swyddfa cael ei delifro, a mae fe'n dod o dim ond 2 filltir lan y heol, so ni'n edrych mlaen nawr I gweld y lori gyda'r crane yn delifro fe. Mae fe ar y tir dyn ni nawr, so ni moyn neud bach o glow-up i'r swyddfa, so peint o'r master fas a tu fewn. Mae lic fresh o paint ar y walydd. Ni wedi gwneud fel varnish finish ar y top fan hyn. Ni wedi plomo mewn sink, so ti'n gwneud coffees a bydde. Ers bod ar y tir, so ni wedi cael
oergell i cadw bwyd a llath a bethau yn o'r. So mae hwn yn literal life game changer. Yeah, the office is just such a nice space to work in. I'm just editing today and it's just night and day from working in the caravan. So nawr mae'r swyddfa ar ben. Y plan heddi yw dechrau nôl ar gweithio yn y caban. Mae'r amser jyst yn diflannu fi'n credu amser ni'n gweithio ar tu fewn y caban. A fwy o amser ni'n gwario mewn tu fewn, mae'n edrych llai fel shed a mwy fel rhywle chi'n gallu byw. I think one thing we do really struggle with is balance because we've been working on the cabin for so long. When we get an idea to start something else, we just get really excited and want to do that and we kind of forget about the cabin. Gyda'r digwyddiad yn dod lan, ni wedi gwahodd gyda'n teulu ni a ffrindiau ni a pawb o'r stryd. Nawr mae'r pressure yno, mae deadline dyn ni, so mae rhaid ni clatio ymlaen. So ni'n barod nawr am y final push. Want me to come and hold up the other end? Os chi'n edrych tu ôl fi, gallu gweld mae cwpl o jobs still i wneud. Ni wedi bod yn ffodus, ni wedi ffindo trydanwr a plumber. Mae wedi dod yma a wneud y first fix, mae wedi gorffen. Ni wedi cael y plumbers yma heddi a maen nhw wedi bod yn creu ystafell ymolchi. So maen nhw wedi rhoi mewn y cawod heddi, y reiddiadur a hefyd y tŷ bach. Ni hefyd wedi cael lle tân i roi yn y caban. It just adds to the Scandi cosy vibes we're going for. Are you happy in here? You going to help us do the floor? So nawr mae'r llawr wedi gorffen. Ni wedi dod â gyd o'r darnau o'r gegin mewn tu fewn yn barod i adeiladu fe. So ddod â ffrind fi Johnny i roi bach o help i fi ar y gegin. So swydd fe yw bod e'n sair, so mae fe'n gwybod beth mae'n wneud. So job yn heddi i fi i roi'r drwsau ar ffrant o cwbwrtau nawr. Ni newydd gorffen gyda'r gegin. Ni'n bles iawn fel mae wedi mynd. So'r job yn nesaf yw dod mewn â gyd o'r celfi am y rest o'r caban. So mae soffa bach dyn ni'n dod mewn a wedyn mae'r gwely. O'r diwedd, mae'r caban wedi benni. And it's been a real labour of love. Mae'r caban wedi cymeryd dros blwyddyn, blwyddyn a hanner erbyn nawr. Mae rhaid ni dysgu fel i wneud gyd o'r jobs, ond mae rhaid ni prynu gyd o'r darnau o'r caban. So pob job ni'n wneud, mae rhaid ni safio lan i wneud e, sy'n credu na pham mae wedi cymeryd blwyddyn a hanner achos mae rhaid ni talu am bobeth. Fi'n rili falch bod ni wedi gallu wneud hyn gyda'r tir. Fi'n teimlo bod ni wedi dod â bach o fywyd nôl i gneudre. Mae'n crazy edrych nôl ar y fideos a fel oedd y tir yn edrych gyda'r hen garafannau. Yn dangos pa mor bell ni wedi dod. Ni yn edrych mlaen nawr am y digwyddiad. Ni wedi gwahodd pawb, so mae fe'n digwydd. We've been really nervous about the launch event, I think because we want everything to be perfect and obviously the land is always going to be a work in progress. We just want to be happy at the stage we're at and be proud of what we've done so far. Heddi ni'n cael dathliad ar y tir, ble ni wedi gwahodd 40 o'n ffrindiau ni a'n cymdogion i ddod i gweld beth ni wedi wneud fan hyn ar y safle. So nawr amser i paratoi.
So mae'r bales gyda ni heddi, ni'n mynd i wneud ardal bach fan hyn i pawb cael sgwrs, cael coffi, a ni wedi trefnu cael cyneuwr Tom Jenkins, a ni wedi bod yn dilyn am blynyddoedd ar-lein i ddod i wneud a chwarae gig am pawb wedyn. So if we have Tom over there, we could put the hay bales in a nice arc all around. That'd be cool. Yeah? Yeah. I think Maggie likes that. Ti'n hapus, Mags? Hapus? Mae Tom yn mynd i fod fan hyn. Yep. Oh, okay, so should I stick one here? Maybe, yeah, maybe not as close. Yeah? I think so, yeah. O, ti'n rhoi hwnna ochr hyn? Oh. Ti'n hapus? Yeah, rwy'n digon o gap, like enough of an aisle. Yeah, I think so. No one's going to walk through it, it's not a wedding. Yeah, so, yeah, exactly. There? Yeah, if you, ti'n aros fan hyn then, come stand here. Just so you can sort of see. It doesn't have to be perfect, though. No, if you want to have some sort of pattern, no? That looks fine. Huh? But you decide No, if you're you just crack on. if you're unhappy with it. No, it's fine. Nice tidy. Yeah, cool. Yeah. Huh? Ready for Tom? Un job yn arall i wneud. What's next? Gydag unrhyw ddathliad, mae rhaid cael coffi a cacen. Felly ni wedi trefnu bod busnes lleol yn dod i fod yn rhan o'r dydd. Shwmae, Steph? Shwmae, Jon. Ti'n rhaid? Very Ys i'n good. cyrraedd ti? Lyfli weld chi. Diolch am dod lawr. Croeso. Allai bod yn y drink cyntaf o'r diwrnod? Wrth gwrs. Allai cael flat white, please? Yep, no Diolch yn fawr. problem. Straight up. Do you want to go? O, fi'n gallu, ie. Quality control nawr. Ie. Coffi'n gorau fi'n cael iddi. Na ni. O'r diwedd, ar ôl tair blynedd o fyw ar y tir, ni'n gallu dangos y holl waith caled i'r ymwelwyr. Shwmae? Iawn? He loves Maggie and ddathlu. Ie, mae fe'n neis i ni i cael pawb dod i gweld beth ni'n wneud achos mae'n bod yn cefnog ni trwy amser. So hwn yw Chris. Chris oedd yn wneud y broadband yn ni amser ni wedi troi lan yma. Beth oedd yn edrych fel amser des i lan yma? Dim byd fel hyn, dim byd fel hyn. Oedd hwnna'n trash i gyd. Coedwig bob man. Caravans bob man. Ie, oedd e'n eitha diflas. Bach o mess, da. Ie, oedd, ie. Broadband yn still gweithio? Good. One good job ti wedi wneud na. Fair play. Ie. Edrych mlaen i cael gwesteion ar blwyddyn hyn. Mae'r pabell yn barod. So cael couple of campers mewn yna. Ond ie, big change, so ni'n falch. Take a whiff in the sauna. It smells so good. Those are the chassis up there. So we've got our next chassis, those black things up there. Yeah. So that'll be the second cabin. So hwn yw'r swyddfa newydd yn y Shepherd's Hut. Oh, nice. Well na ble wedi yn gweithio anyway. Not too bad, Hey, pride of place. Yeah, the YouTube plaque. I'm 100,000 subscribers. Nice, chi weld e lan. Sy'n credu nawr fi ar 180 odd. Wel teg i chi, y doi chi wedi bod yn gweithio'n really galed ma, mae pethau yn just dod mlaen leaps and bounds pob tro fi'n dod yma. Mae cwpl o wynebau cyfarwydd mae hefyd. Beth ti'n meddwl am beth i'r safle yna? Bach yn well na oedd e? Wel, ti wedi rhoi'r rad mas iddo fe rhaid gweud. O, mae'r cabin yn neis. A wad teg, mae wedi gweithio'n galed i ddod yn o lan hefyd. Wad teg i ti. A nawr mae Kevin i'w. Yeah, exactly. Mae'n talu nôl i ti. Yeah, so mae doi ni'n eistedd fan hyn gyda Kevin Tost. Wel, diolch am dod lawr. Diolch am y cynnig. Yeah. Ni yw mam a tad Jonathan, a mam a tad yn gyfreithu Emilie. So oedd yn prosiect fawr y dechrau, ni'n meddwl bod nhw bach yn dwl. Oedd nhw swyddi da prynu, a tŷ bach
twt neis dyn nhw yn Llanelli. So pan wedyn nhw'n mynd i gwerthu'r tŷ yn Llanelli a mynd i prynu'r tŷ sy'n un o'r dair, a ni'n meddwl, serious boys? Maen nhw wedi gwneud yn dda. Maen nhw wedi gweithio'n galed iawn, maen nhw wedi bod yn byw bywyd anodd, carafan bach trwy gia caled, tair gia caled, a wedi gwneud lot o waith. A mae rai bobl sy'n byw yn y pentre fan hyn. Chymod nhw'n gallu gweld beth oedd ma'r dechrau, mae'n neis i nhw weld beth sy'n yn dod mlaen yn awr. O'n i'n meddwl bod dyfodol arbennig o dda dyn nhw achos maen nhw wedi gweithio'n galed a ni'n prowd iawn yn nhw. Oedden ni'n prowd iawn yn nhw. Fi wedi nabod Tom am dros 10 blwyddyn. Credu mae Mae'r wedi bod yn ysgrifennu cerddoriaeth yn byti gwaith glo yn ble mae fe'n byw. So mae fe'n really fel relatable I beth ni'n neud. When we first heard Tom's song When the Coal Dust Settled, we just thought it was such a perfect fit for our story. So it's so special to actually have him coming to the land and performing that for all of our friends and family. Mae heddi wedi mynd yn really good. Fi'n credu mae pawb wedi cael amser da. It's quite funny to think back when I first showed Jon the land because he didn't want anything to do with it. So now the fact that this is like our home and our dream home, it feels like amazing to think how far we've come. Yes, ers o'n i prynu'r tir, a ti'n meddwl fel anialwch mas yma, just wilderness. Mae fe'n amazing i edrych rownd nawr, ti'n gallu cerdded bob man a fel enjoyo'r lle. Dros I gariad y tŷ a breuddwyd I lawr. Sa'n credu bydd lot o pobl moyn neud hwn. So, 2 people with a good work ethic. Mae'n beth sydd yn neud fi'n credu. We say we do this together, but this is, I would say, 70% Jon and 30% me. I'm just your apprentice. You've done like an amazing job, like building us a house, building guest accommodation. So yeah, it's been amazing to see Jon just like step into it and do a really good job. Ni yn hapus iawn gyda beth ni wedi creu yma, a ni yn teimlo fel ni wedi adeiladu'r freuddwyd, really. Ni wedi gwneud y gwaith, ni'n gallu croesawu pobl I dod yma I aros. So hwn yw'r dechrau, really. Dechrau'r busnes newydd, so edrych mlaen. What's next then? Next for Camp Out West, a sister for Maggie. Some more chickens. Yeah, maybe some chickens, yes. And I think we're just going to relax and enjoy the land. Dreuliodd fy neidiau I hoeson y bwlf Ond gweithio heb heilwen ond corau tof Am tothlu a thothlu o'r fyn a ni Roedd pob un dros bawb a phawb I dros un Bu farw tad ci wrth I thlw glos edlo I ddodd yna ni sgyfaith I bu galon o'n curo Dros I gariad i'r tŷ a pryd yn